akehai Horen Sing Bey, alangli J I Kathar aphan soitan puta pulo, ingcham puta pulo. Si non alangliphan pudun kangtung ma lahelo. J I Kathar sir aphan le nangli ingcham soitan pu sita nangli rat aphan kachechak do. MP kehai lote Hemprek ke ningjedunvekpo pen vanvekpo pusi nangli kachechak. Si non Hemprek vanji ma vanve ma ke non ningkan isi vetlo. Non ningkan isi angbong nangli Hemprek alam Parliament along nangli chedandunji ma chedandunde ma, lahenlo rat atum nangliphan nangkelang abangke. Anpar abangke number 3 abang lahenlo. Non la re-election pu alam. Si ilitum la-an akilu ke kalilo. Kadokave ta kethe keri saidelo. Lasi ilitum Karbi Anglong apharman akehai Tuliram Ronghang seta doctorate a-degree kelong lahenlo. Lasi ilitum aphan ke kapenong binonglo Sixth Schedule a-constitution pensi lake tribal area pu. Labangso tribal area along aphan abangke panchayat ke election, panchayat system pen ke election conduct un-e pen conduct longle pusi constitution Sixth Schedule along ketok do. Tangte longle pu tangte le kedamtang MAC jitu lake panchayat system pensi election conduct det. Lasi non nelitum Guwahati High Court along PIL nelitum pilo. Lapen non final verdict kepiji angdeng an dolo. Lasi panchayat system ke nelitum nangne, ladak ke autonomous system pensi nelitum ke dak election conduct longnang. Lasi neli kepudunji ninghang, KSA poisa kachijor a-KSA atum abang ta re-election aning dokde. Lapen ASDC atum ta, hala kehai Daniel Teron ta lasonsi oppose lo. Lasi alanglitum chinine ma dak Sixth Schedule area ke tribal area pusi autonomous system pensi election conduct nangji, panchayat system pen kali pu chinine ma. Lasi totally alanglitum aphan nelitum pini apherangke amei along pen la kadokave jitu la re-election nangne pu atum aphan an nelitum ke condemn lo. Lapen nanglitum aphan chiningrilo. Nanglitum la nelitum akemang, nelitum a-demand along ajar alamthe ta lam ke nangpadodunri pusi pini nelitum ladak Korkanthi homosti pen nanglitum aphan pulo. Atheke nelitum demand lo, lapen nelitum non final verdict sitame kelongji nelitum apor dingdelo, longdapprangpo. Lapen nelitum ke APHLC haiyong meyong, lapen Congress le nanghaidet sita, ASDC le nanghaidet sita, ba BJP amat nangchihai thuthot sita, nelitum ke ladak panchayat system aron pen abangke Autonomous District Council along abangke nelitum ke kroikre. Nelitum ke la autonomous system pensi election dolong nangji. Lasi nelitum ke ka-demand lo. Lapen nelitum non aphong jongsi labangso election dokok pulo tangte, la re-election pen danglok kapehaiji mo MP election anta nelitum ke MP anta nelitum Korkanthi homosti pen ke pehaidunpo pusi nanglitum athengno atheke pherangke atum athengno sitame lam thandun-iklo. Korkanthi APHLC asong pen nelitum press meet kehang abang ke lalo. Isi nengduk alam nelitum chepaklang angtung ke lapu henlo. Nelitum Korkanthi arat atum nelitum kidure nelitum dopik anlo. Nelitum chelangdam pulo tangte chijinso meme chetherak meme anpin pini arni. Setame development pu asorkar atum pini arni anta nelitum aphan nanglangle. Konat tong development ne nelitum Korkanthi ahavar along nelitum pini anta thekdam longlelang. Nelitum ladak Korkanthi ahavar ke nelitum kesung ke akele anlo, nelitum ke kesung abang ke. Lasi langdamlo pulo tangte nelitum Langlokso ahavar pen ladak up to Dongmukak ahavar an nelitum pini arni mesen atovar nelitum cheleng longlelang. Lason thakthaksi Langlokso pen Samelangso atovar along haladak ningkan therok an nai ma kesemar. Nonpu anta nelitum mesen atovar longlelang. Lapente nelitum Borpung, ladak Langlokso pen Borpung an kachelengji atovar aphan, mate haladak dolong anta pini anta semar pipelang. Tangte nelitum Korkanthi develop piklo ma ladak. Lapen dothulang nelitum along lason thakthaksi ladak Samelangso pen Jenglong an kesemar labangso atovar ke election ahut aphan chotlo ma? Nelitum labang ke nelitum nengdukpik. Athema nelitum aphan Korkanthi havar aphan jongsi laso development asorkar atum jongsi ahokpet development aphan pulo tangte kopi arni pini la nelitum atovar abang semar thekthedetlo. Labang ke nelitum nengdukpiklo. Athe nelitum la ningkan ningkan setame keso ke-un-e pen danglok nelitum kesung nang pini arni. Lason thakthaksi kesemartang atovar along setame nelitum pini arni akeme nelitum dong longle. Non het jong kasemar Dongmukak pen ladak Janakhat dei, laso atovar along setame kilometer 12 bak ahomoi do, laso along setame pini arni nelitum dong longle. Athe sangti abang la kapothai dolo, lapente sangti kapothai a-weight abang abisi abisi lo, anpara ke hala atovar abang sob ru laplo. Lasi laso sangti ke-supply atum, komane abangphu atum pusitame la tovar abang ke nelitum aphan nangsemar pinangji, athe public atum akesung dopiklo non. Komane akeso kacheponlo pulote tongsekot pen hospital le un-e, komane akeso atum dolo pulo tangte la hospital kele damji aphan ke hala tovar chingthanglok lapuson ta dolo nelitum thi havar along. Kenangsot nei ke nelitum isi dothulang, nelitum aphan Langlokso apirthe along setame lapen Borpung along setame nelitum aphan hospital abang nelitum aphan akenangsot thetanlo. Nelitum haladak ke a-doctor nangpo, nelitum mesen a-doctor nangji Langlokso havar along setame, lapente Borpung along setame lason thakthaksi mesen atovar nangpi pen haladak setame hospital abang ke nangpo, lapente nelitum lapu Lemtem Singnar ahin ta helopik apot nelitum aphan ke la mesen atovar jongsi semar thek pulote nelitum akero piji. Setame nelitum development asorkar aphan ke nelitum pini arni ke lapu henlo, nanglitum kopi apotsi ke-oi poilo. Nelitum nanglitum aphan rat ladak Korkanthi arat atum nangpahaidet aphi nanglitum kopilo kacheplang ke, nanglitum ladak nangchelangledet ke, nanglitum nangchetheklongledetlo ma ladak? Te nanglitum development asorkar pu kopusonsi nanglitum kachepuhailo.